Horasma di hita saluhutna, dorak somar saur hita dot hatani tu hatta, jumulu mahita martangia. Asin roha madihamu doho dame nasian debata ama, doho sian anakna Yesus Kristus tu hattai. Amen. Hatani tu hatta nagabi turpuk jamita di pertangyangan di bagasa tikion, tarsurak do di Jeremia 30 sada, ayat 30 sada sahatu 34. Ujaha majo hatani turpuki di tonga-tongata. Laos ta pawitihu ma di bagasa rohat tabi. Songonom ma didok. Ida ma narodo akka ari sugut ninna Jahuba. Pukau kuma pada nai baru tu pinopar ni si Israel. Dohot tu pinopar ni si Juda. Dada songo pada nahu baheni na julu tu oppu nasida. Uju nahu takup tangan nasidai. Lahu manugihon nasida ruar siat tano Misir. HP diosin nasida do pada nahu baheni. Atik pe au harajan nasida nian ninna Jahuba. Ai oddo padan si bahenokku tu pinopar ni si Israel. Duk salpu akka arion ninna Jahuba. Lehonokku mapatikku tu bagasan ati-ati nasida. Jala surat tonokku do itu bagasan roha nasida. Asa ahu gabe debata nasida, jala nasida gabe bangsokku. Jadi dangbe poda anni sahalak donganna, manang dohononna tu haha angginai songonon. Taddahamu majahuba. Ai tuksaluhu nasida tu madda au sugut. Tole na mekmet, tole na magudang sian nasida ninna Jahuba. Ai marpamuati do sugut rohaku, mida hajahaton nasidai. Jaladangbe ingotokku dosa nasidai. Ima sahakna. Donga saha porsiaun di bagasan Tuhatta Yesus. Di sedatiki manuhor hemponne baru ma sahalak ama. Macelas do rohani amattai mernida HP nai. Adong fitur-fitur canggih. Jalanunga memake sistem ne baru. Alai duk 3 minggu dipake, mulai ma lemot handphone nai. Aplikasi na pe jut tertutup sendiri. Dunia dong ma notifikasi mardok. Sistem update available. Mengeluh ma amatai. Idea do HP on. Ne baru do pe ngapitor lemot. Dungi mangidu update muse ninna. Roma anak konna dung dibege keluhan ni bapak nai di dokma. Memang begitu pak. Kalau tidak diupdate, nanti tidak bisa dipakai maksimal. Dung di dok anak konna songoni, pitor dipencet amat taima tombol update. Adong do memang sekian menit dipaima amat tai proses ni update. Alai duk sidung gebe lancar mamuse dipake. Jala gebe nyaman dang lemok be. Songoni ma beritai. Ahado naneng idaut tasiane. Nguluope juk do songoni. Dengar dunia dihilala perjalanan ninguluna. Ringgas tu gereja. Martangiang do. Dohok musedo melayani di gereja. Alai di bagasa rohana, sai sistem nalilingi do penasolot. Murah-murah do pe muruk. Olu do pe manipan akacik ni roha. Olu do pe menggusipi donganna. Jala maul do pe tanggal siad dirina akka bakko naso denggani. Alai Roma hatani Jahuba maddok. Pukau kuma pada nai baru. Songon natabigi ditikion. Donga saha persiaon di turpukon dipakulingi Jahuba do bangso Israeli
natongon manaon ala ni nasosatiai benasida di padan na tu debata. Nunga dilehod debata niap patikna merhite opuni bangsoi na julu asa diraduti. Alai diwose bangsoido. Didok jahuba ma tu bangsoi merhite si Jeremia. Ida ma narodo akka ari sugut. Pukau kuma padan ne baru tu pinopar ni si Israel. Doho tu pinopar ni si Juda. Lehonokku mapatiku tu bagasan ati-ati nasida. Jala surat tonokku doi tu bagasan rohana sida. Jadi nakpe natakang bangsonai alai dak pitor di dok jahu batu nasida. Gatiokku nama bangsokku. Alai naing pe baruon, alai naik pe baruhon rohani bangsoido disakapi debata. Ima merhite nama nuraton pati ni debata tu bagasa rohana sida. Molo patikina julu di batu do di suraton. Alai masalahna dada alana di surat di batu nakaras ubaidang diulahu bangsoi. Alai rohani bangsoido nau kira roha batu gabi jut mangalaosi pati ni debata. Da songonido gobaran ni torok jolma nang dipartikiat tasin waingon. Diatui si donian hata ni debata. Diboto donian namaralo tu hata ni debata. Mulu marhosom, mulu marlate ni roha. Alai juk do paula so dibotoi. Diboto do naso denggan mersugu ni roha. Alai holan ditaringoti goarni halak na hinasuguhun nai pitor naik do darah tinggina. Jadi si pata hera sinyal ni wifi ido torop halak Kristen. Tiki ibadah di gereja full dope sinyali. Alai holan sekian meter keluar se gereja pitor no connection ninna. Alias putus sinyal. Jadi torop dope nasongoni dina mangaraduti patik manang hata ni debata. Donga saha persiaon merhite si Jeremia pukau ni Jehovah ma pada ne baru tu pinopar ni si Israel doho tu pinopar ni si Juda. Asa jupang hai baruon dingulu ni bangsoi. Dada holan ibaru diruhu perduru manang tampilan luar. Alai terlumubi ma di rohani bangsoi. Jelasar narik kok di padan ne barui. Dada soal akalarangan manang paretta ni debata nanaing si tabahononna. Alai soal hubungan ni bangsoi doho debata. Ido ubah didok ditrupukon asa au gabe debata nasida jala nasida gabe bangsoko. Jadi tarpaima do debata disihon ni rohani bangsoi asa mengaraduti parsawaran na denggado debata. Dada alana terpaksa alai ikon sian bulus ni rohana sida do. Molo tapar rohahon di pardalanan ni torop halak Kristen jok dope jupang haporsiaon songon kontrak kerja. Saliling adong dope dihilala pasu-pasu ni Tuhani ringgas meibana mengului Tuhan. Manang saliling terkabul tangyangna setia maibana namar Tuhani. Alai holam masa akka hamauloni mulai maprotes. Wasa dang dilehok ko Tuhan nahu pangidui. Hape nung ngaringgasa merminggu martangiang sahat tua kapilian naduh akka nang binahen nape mulai ma dibilangi. Jadi saya dong dopera na mangarajumi hak Kristenon nai songon kontrak kerja. Donga saha porsiaon songonido nang pada narubi ina jolo. Jok dope dipahami bangsoi songon sistem. Napatanna mulu taat badi pasu-pasu, mulu so taat badi uhum. Alai pada ne baru nanaing silehonon ni Jahuba
songon naung tinaringotanna diturpukon, Jehovah sendiri do manuratoni tu bagasa rohana sida. Artina asa jupang panguluyon siar roha perbagasan. Dada be panguluyon ala na dipaksa siadur. Molodung di pe baru rohai dang ulahonon na be nasitongi ala mabir sotung diuhum. Alai ala ni holong na mareduput Tuhani nama. Isarana tarsongon anakkon na menghormati natorasna. Dada ala namabir be anakkoni dimuruhi natorasna mulusa dihormati. Alai ala nunga diboto anakkon nai naholong do natorasna mide ibana dibaheni patut ikko sangap ibana marna toras. Songonima pakorhon ni padan ne baru nasinoratun ni Jehovah tu bagasar rohai. Masama hai baruon ni roha tuna mengului debata sian bulus ni roha. Jala padan ne barui nunga dipatu pada batai di bagasan Yesus Kristus. Natotong mangula di bagasan ngulutta marhite-hite toddi perbadia. Toddi naido na pebaruhor rohata asa jupang roha na marpangului tu debata. Donga saha porsiaon na mangihuk diturpukon tabegido didok jadi dangbe pudaan ni sahalak donganna manang dohonon na tuhang ginai songonon taddahamu majahuba ay tuksaluhu nasida tumadda au sugut tole na mekmet tole na magudang sim nasida nin na Jehovah ay marpamuati do sugut rohakku mida hajahatun nasidai jaladangbe ingotokku dosa nasidai. Artina di padan ne barui masama hubungan manang relasi secara pribadi doho debata. Dakkolan atas gor ni bangso be relasi nasida doho debata. Alai na mekmet nang namagodang saluhukna gabe boy manadda debata. Merhite hubunganna secara pribadi dohot debata. Jala dasar ni hubungani ima asin roha ni debata Jehovah naung merpamuati mida hajahatotta disesa jala ditubus dudusata di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Jadi moloridok aitung saluhu nasida tumadda au sugut tole na mekmet tole na magudang namar lapatad doi adong hubungan doho Tuhani secara pribadi. Jadi panadauni dada beholan ala na torasna perhaladu manang dada holan ala seorang di tonga-tongan ni keluarga Kristen manang dada holan ala aktif doh melayan di gereja alai genup halak boima hilalaonna parjupangan na doh Tuhani dungi di update ma genup rohatai manang di baru. Jadi ati adong ditikion siya tonga-tongat na merasa partodion na songon na lemot, songon hempon naking, rohana mura-mura tersinggung, kecewa, ati bohado songo berita ni amat tanaking, nunga tikina di-update, manang record pembaharuan. Memang nasa natarguar pembaharuan, sipata do dakse pasturoha. Songon proses update naking, adong waktu paimahon, adong proses dibentuk. Alai duksidung proses nai gebeta belas marohana. Dungi hilalaon nama ngulu nalam selaras tulomo ni rohani Tuhani. Tabayak ko majoru pani ngamanginang mulupola ganup halak Kristeni marsitutu sian nasa rohana ulu di update manang di pebaru Tuhani rohana. Masa marumah tangga nagok holong, harmonis, dau siap berbeda-bedaun, apalagi masian parsirangon. Roha hotelipe, hosom teal elak late, sumisi namai sian permulutta. Jala huriaipe, lam doras nama, gabi habawaran ni pasu-pasu tun hambaliang. Molorap marsitutu sian nasaroha, makanguluhon pada ne baru naok sinyuraton ni Tuhani di rohat tabi.
badan ne baru na tinaringotan di turpukon, dada sekedar konsep teologi alai laos jauh-jauh dui tu sudah hita. Asa saya tahu kaprohatai di pai baru Tuhani ganup tiki. Di bahani Roma hita tuadupan di Tuhani. Di bagasan uduk doho serek miroha. Taloas ma todi perbadiai manuraton hatanai di ganup rohat tabe doho pai baruho ngulutta. Molo talos do Tuhani manuraton manang mangalopokon hatanai di bagasa rohat tabe. Ha Kristenot taipe dada be sekedar seremonial sebingi taulahon. Alai laos disido hila laota parsaoran nauli doho debata mual ni hanguluani. Laos disido hita jupangan las nyeroha nasihat Tuhani. Alani sayjakom matuhatai manuratok katanai di bagasar roham. Amin.